أمس علمان ilmaan siitii dhaamtu walgatuun bu'aan qabu isiniif keessaahuu ijoollee sucuudii keessa jirtu edoo aduun har'aan tanaa guyyaa alhadaa kana aduun saa edoon seenne rakkoo dhufte furmaata godhachuu qabdan. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في الله، إن شاء الله أبلينك يا خي إسلاما خنداوتي تنغيسان ناغرتن ميديا خنرك نغرتن خن كلام خيادقي فتن أفان قمتا علماء هررقي بحاسين ناتينين دبتا وبليين كي يقوبا قبادا اين يوفين دبتا اين يون دبتا يو يتن نمنين دبتو المانو مخينيا kan harargeedhaa fi arsii tahe ilmaan harargeetii fi arsii obbaleeyyani oromoon guutuun obbaleeyyani islaamni guutuunuhu obbaleeyyani keessaahuu ammoo nuti namni qaayidaarraa maaqsatti kaya'an harka nama gubate bobo hayyatanii ambarraa dhoyfatanii jaan nuti edoo masaanuun keenya nuun marsitee jirtu warri diddaa keenya fedhu edoo nuun marsee jiru dheengadduma tokkummaan dhiiraa dhalaan walii galuun tokko tahuun edoo rasaasan dhawin dhaguma ganama darbattaniin galgala mootummaan kan gale bar isinii waan eda nyaatan ganama kana irraanfachuun hin barbaachisuu bar edoonii fi namayyurraa tokkummaan barbaachisuu ummata islaamaa guuturraa tokkummaan edoo barbaachisuu nu ummata oromoorraa tokkummaan waajiba dirqama. Rakkoon ni dhufti maa dhuften ja'ani yoggaadha dhufte immoo gattaa'anii furmaata godhu qaban malee walgatuun bu'aan qabu isiniif diddaan bu'aallee nuufi isin qabu. Tanaafuu wanni niin isiniin jiru keessaahuu ijoollee sucuudii keessa jirtu wanni niin isinii dhaamu dhaamsa abbaan ilmoodhaa dhaamu dhaamsa obboleeysii obboleeysaa dhaamu dhaamsa gosaa lammii walii dhaamtu dhaamsa ulamaan ilmaan siitii dhaamtu suniin isinii dhaama edoo aduun har'aan tanaa guyyaa alhadaa kana aduun saa edoon seenne rakkoo dhufte furmaata godhachuu qabdan. Rakkoon akka dhufte akka malee dhufteehu akkamit dhuften jaanii akkamit dhuften jaan akkamit dhumtee malee adaraa obbolummaaniin isin kadha dhalootaaniin isin kadha amantiidhaaniin isin kadha bifa takka tahuuniin isin kadha loqonni keenya tokko tahuuniin isin kadha amantiin teenya tokko tahuuniin isin kadha qur'aanni keenya tokko tahuu qiblaan keenya tokko tahuu rabbiin keenya tokko tahuudhaaniin adaraa isin kadhadha gattaa'aa waan kana furmaata godha. Amma ani wanni niin jiru yoonii fi arsiinii fi harargee yoo wal baddi jimma maa daawwata jimma idduu jira jimma maa walit daawwata akkasuma ammaasi wallaggani jirti walloni jirti ummata oromoorraa namni biyya arabaan jirren jiru obboleeyyan keeysan ka isinidduu jiru
walitti isin daawwachuun qabani wanni arrawee nyaatte adii ofiin teeysi jedhani badiin teeysan tun adaraa yoo rabbi amantan yoo nabi muhammadi amantan yoo islaaminatti amantan ammuma gattaa'a namni nagaya qabu akka jimmaa kun jaarsa iddutta ha'a furmaata godhaan isiniin ja'a wanni kanaa gaaf tokko madiinatti ni dhuftee bar eegaaniif nabi muhammad faan sahaabaa isaatii wajji godaananii madiina galan booda ansaaraa muhaajirtoota wal badi warra makkaa godaanee fi warra madiinaa wal didi دوبا ولر واليامة ولر تئية فقالوا أكجان يا للأنصار جي ور مديناتي يا للمهاجرين يا ور مكة تنجي خانيس نبي محمد دبي خنا قدك ما من قدم من كدبي خنا دديس نبي محمد هيرا سيري إني رد دديس القرآن ربي خنا فقال أكجئني دعوها فإنها خبيثة دعوها فإنها منتنة جئن قسمان قندمان واللون قندا ولي رد المجون نانون أمو ولي رد المجون قبيالا قسمان نمني قبيالو ما قسمان جيتش يو آري قبيالو ما جيتش يو دوئي هي قابو جاهل أمتي دعاء رحمة الرافقاتا دعوها فإنها خبيثة فإنها منتنة غند غند ولولون غند غند والقتون غند غند تيوان تكان تقامي ولد دلقون قبيالا جامتي قسم ما جامتي نقسم ما تنيتك مالي يجي والبدو قبدا مالي رفتنجنو أدرا يوهني مو أرمما بيتن أكسم أمات أرمما برخطنيسن ilman shanan bareentumaati ilman shanan bareentumaati edoo oromoo guddoo huccinseen adaraa rabbii ja'a rabbiinin isin kadha waan ajoytuu tana dhiisa'a waan fokkotuu tana dhiisa'a aguyyaa arraan tana aduun arraa isiniin seenini ilmaan koo gaafattii waan keeysa huttan hin irraanfatina'a yaadadha'a tokkummaanii aananii gurruu ta'uun waa walit dhoyfatuun walirraa dhoyfatuu dhabuun dhagaa lafaa fudhattanii ganama galgala mootummaa dhuunfattanii jaalalti tokkummaan akkas qabdii adaraa akkasin irraanfatina'a. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.